Terima kasih untuk yang sudah subscribe. Yang belum, ayo dong subscribe. Lanjut, beberapa studi telah menunjukkan bahwa mendengarkan dengkuran kucing dapat memiliki efek menenangkan dan mengurangi stres pada manusia. Selain itu, dengkuran kucing juga memiliki peran sosial yang penting dalam komunikasi antara kucing dan manusia. Kucing seringkali mengeluarkan suara ini saat mereka merasa nyaman, bahagia, atau bahkan saat mereka meminta perhatian.